Хьалха боккхий нах бац яхаш да цо, ИбрахӀима кхайкам бечул тӀехьагӀа хьалха Ӏалам нах бац, хьалха боккхий нах бац, йоах. Из бакъда, хьалха боккхий нах бац, хьалха Ӏалам нах бац, уж хьалхардараш, уж аьлий мо къонахий бар уж хьона, овлияаш мо хьона. Иманаш долаш дукхагӀа бар уж хьона. Хьалхардараш дукха нах чакхбаьнна, денал ца бохаш, гӀулакх ца бохаш, сий лорадеш, Сибре гӀийла кхыдар-кхыдар дийна чакхбаьнна хьабаьхка къонахий ба, царна тара вай хургдац, из бакъда. Но цхьа хӀама да аз хьона. Хьалха кагий нах бац хӀанз. Хьалха воккхача саго, даже са ханара волча саго тӀехьа хьона, харцахьа волча сагагара харцахьа да, вошин вир Ӏа аьлча хьона, цӀаста мо цӀе а вале, корта чу а беле, бехказа а ваьле дӀаводар. ХӀанз хьона ший да вале, даь-да вале хьона, цунна духьал оттаргболаш ба лихьа мо хьона, кагий нах, кхалнах. Цудухьа ший хьалха боккхий нах бац, хӀана бац аьлча, хьалха да кагий нах боацандаь. Кагий нах аз яхача хана мехкарий, кагий нах ба шоана бувцар. Шаккхаш хьона. ТӀаккха кхалнах бувца маӀача сага хоза ма чит хьона, цудухьа аз уж кагий нах яхаргда, но хӀаьта аз яхача хана, аз кагий нах яхача хана, аз уж ба шоана бувцараш. ТӀаккха тахан дезал, дезал. Цар фуннагӀа леладой, ер харцахьа да аьнна дӀааьлча, дас, нанас дӀааьлча, особенно дас дӀааьлча, царна хьона духьал отташ бола дезал, да арахьа наькъа тӀа нийсвеннача воккхагӀчо аьннар мичара дергда цар? Дергдац. Цудухьа хьалха боккхий нах цудухьа бац аьнна хет сона сай долча хьаькъалах. Из хӀама дийцад аьнна, дехар даьд аьнна, цох хӀама хургдац, тоӀазар де деза цу наха. Хьалувцаш, машенаш хьайоахаш, йоккха штрафаш етташ, из болх бе беза. ТӀаккха авари яь саг вийначул тӀехьагӀа пхьабатта аьнна хьаухаш шо Ӏаламнах яхаш язду, шо дехке да пхьабатта яхар. Ӏаламнаха декхар ба, малагӀа бусалба сага декхар ба маслахьат де. Уж шоай декхар кхоачашдеш дел хьона. Но сай доацача хьаькъалах аз аргдар, къаракъ мел, ца йоах кораста тӀагӀа ваьнна. Бехке волаш из саг, явно бехке волаш, цо авари яь саг вийча, эггара кӀезигагӀа дале, 10 миллион даккха аьнна, аз ваӀда ергьяр хьона. Сайга хаьттача, аз бакъдолаш из ваӀда ергьяр, цхьаькха ваӀда ергьяр. Да, хӀанз Ӏомадаьдий вай, борхӀе даь хана денз вай нах, нохчий, гӀалгӀай сагӀа дехаш хиннадацар вай, но хӀанз хьона каждый второй хӀана вац ала хьона, интернете сагӀа дехаш, цох сагӀа дехар халас мохташ, массанахьа хӀанз сагӀа деха ма волавеннай вай. Аз цхьаькха ваӀда ергьяр, из тайпа хьона декхар техача сага новкъостал ма де аьнна, ший тайпо мара. Кхы дӀахо пурам ца луш, цунна сагӀа деха аравала укх деррига дунен хьона, иштта пхьа хьарчаб, хьа лелар орцла. Шоай тайпано гӀо долда цунна шоай хьаштмах, кхы дӀахо саго гӀо дергдоацаш, аз иштта цох дувзар, цхьаькха ваӀда долаш дергдар аз хьона. Хьажа бехк боацаш, нах боаб кӀезигагӀа баргбар аьнна хет сона. Да, курал сунтал хьона герз теха, урс теха саг вийча, из хӀаьта-вита аз Дала харцахьа ма лоархӀадац, аз дунен сунтал дутаргдацар аз, но дуташ дале, дунен чӀоагӀа хьона, геттара чӀоагӀа хьона, дале ший дунен тӀа йоаккхача хана кхы паргӀатваргвоацаш, из е цун цӀа мел вола саг паргӀатваргвоацаш, цун фу хьа мел ваьнна сага тӀа паргӀатваргвоацаш, иззал доккха декхар оттавергвар хьона, иззал чӀоагӀа декхар. Иштта цхьа тайпа, цхьа низам чӀоагӀа даь, цхьа кхерам тӀа ца бахье, дийцад аьнна, дехар даьд аьнна, укхох кхы хӀама хургдац хьона. Ераш мотт боагӀа болаш бац, аз кхетадечох.